Evet, hoş geldiniz. Bu soru az önce son videomuzdaki çözümünü yaptık. Kuvvet yöntemi ile yardım ile yaptık. Şimdi açı yöntemi ya da cross yöntemi ile çözümünü yapacağız. Zaten açı yöntemi ve cross yöntemi çok yakın bir yöntemler. Biraz hızlı olabilmemiz için açı yöntemi kullanmak olacağım. Donc, on a déjà résolu cet exercice-là dans notre dernière vidéo. Alors, c'est un exercice qui est venu dans les examens passés, Université de Karabük. Nous avons résolu ça par la méthode de force, couvert yöntemi. Et cette fois-ci, on va résoudre ça par la méthode de rotation ou la méthode des rotations, de rotation ou encore la méthode de cross. Mais on va prendre la méthode de rotation pour aller plus vite. Geldik şimdi başlayalım. İlk olarak ne yapıyorduk? Açı yöntemi cross doğum noktası belirlememiz lazım. Cross doğum noktamız burada oluyor arkadaşlar. Burada bir cross doğum noktası değil. Niye değil? Çünkü bakın arkadaşlar burada bir konsol var. Bu bir konsol olduğu için bu bir encastrement olmuyor. Ici ce n'est pas un encastrement. Ici parce que nous avons une console. Donc bu her zaman almıyoruz. Bu arkadaşlar bir doğum noktası değil. Yani tabii ki doğum noktası ama bir cross encastrement değil. Bu bir encastrement değil. Çünkü şu tarafa ne var? Bir konsol var. Tamam. Geldik şimdi toplam moment yapalım. On va faire la somme de moments sur le point C. Toplam moment. La somme de moments, on sait que sur le point C est égale à quoi? Toplam moment au point C, nous avons la somme de moments, on a le moment CD. CD moment var. Burada bir konsol olduğu için ne yapıyorduk? Biz konsolda herhangi bir cross işlem yapmıyoruz. Nous, sur la console, on ne fait aucune opération cross. Ce qu'on fait sur la console, on calcule simplement le moment. Bu sağdaki olduğu için, donc le moment CD, zaten burada moment sıfır. Ici, il n'y a pas de moment, le moment égale à 0. Mais le moment CD existe. O zaman CD moment ne oluyor? Sağdaki olduğu için negatif biz kabul etmiştik. Donc nous avons ici combien? On a ici moins 40 fois combien? Moins 40 fois 2. Parce que lorsque nous sommes à droite, on avait dit que le moment est négatif par la méthode de cross. Ce sont les mêmes principes qu'on utilise avec la méthode de rotation. Açı yöntemi yazalım burada. N'est-ce pas? Donc, burada ise burada CD moment yazdık. Là, c'est CD. Je fais plus. Je vais prendre le moment et le moment c'est à CA moment yazalım. CA moment ise burada encastrement. On a deux côtés encastrés. O zaman İlk önce ne yazmam lazım? İki ucu enkastre olduğu için 4 EI yazmam lazım. 4 EI theta C bölü kaç? Bölü L. L'imiz eşit 3. Donc j'écris d'abord 3 EI theta C divisé par L égale à 3. Maintenant je regarde. Est-ce que nous avons des charges? Burada herhangi bir düşük var mı? Yok. Herhangi bir düşük yok. Ici on n'a pas de charge extérieure. Donc je ferme, je n'écris rien. Donc burada CA moment. On a écrit CA. Je passe sur le moment CB. CB nous avons quoi? Je fais ici plus, donc je vais écrire ici CB. Et donc je fais ceci. OK. CB. Ici, nous avons un encastrement. Et là, ce n'est pas un encastrement. Le point là n'est pas un encastrement, on avait dit. Burada bir encastrement değil. Çünkü burada bir konsol var. O zaman ne yapıyoruz? Directement arkadaşlar ne yazıyoruz? İlk önce 3 EI yazıyoruz. Ama burada bakın EI'miz ne var? Ici EI, nous avons 2 EI. O zaman 3 EI yerine 2 EI yazmam lazım. Niye? Çünkü burada 2 EI var. O zaman bölü 2 EI, 3 EI theta C bölü kaç? Bölü L. L'imiz eşit artı. Şimdi artı sağdaki moment CB. Diş yük var. Doğru mu? Nous avons une charge extérieure dans l'intervalle de CB, CB arasındaki bir yaylı yük var. Bu yaylı yük dolayı burada bir encastrement, burada bir sabit mesnet. On a un encastrement et nous avons un appui simple ici. Donc qu'est-ce que je fais? Geldik. QL carré bölü 8. Nous avons ici un encastrement et on a un appui simple ou articulé, peu importe la formule, c'est QL carré sur 8. QL carré bölü 8 oluyor. O zaman burada QL carré bölü 8 demem lazım. Soldaki olduğu için pozitif alıyorduk. Comme nous sommes à droite, on prend positif. Donc nous avons ici 80 fois combien? QL carré, on a 60 au carré divisé par 8. Là, j'ai pris sur CB. Plus, nous avons ici un moment. Burada BE bir moment var arkadaşlar. Dikkat et. Bu moment şöyle buradaki moment hesaplayacak olursak nous avons combien ici? Nous avons ici une réaction de combien? 80 fois 2. Şurada 80 çarpı 2 bir reaksiyon var. 80 çarpı 2 bir reaksiyon var. 160 bir reaksiyon var. Moment hesaplayacak olursak burada kaç metre var arkadaşlar? Burada ise 1 metre var. Sadece burada 1 metre var. Burada 1 metre var. Donc si on calcule le moment, on aura combien? On aura ici le moment BE. Le moment BE moment
yazadia godolsak BE moment şöyle yazalım. On va écrire ici le moment BE. Yani moment BE neşit. Peki nous sommes à gauche. Sağdaki oluyor. O zaman 160 çarpı 1. O zaman 161 momentlik var. BE moment. Le moment BE c'est ça. Puisque nous sommes à gauche donc on a moins. Plutôt on a 160. Sağdaki olduğu için pozitif bir moment alıyoruz. Şimdi BE moment 160 çıktı. O zaman bu pozitif bir moment çıktı arkadaşlar. 160 ne demek peki? Bu 160 şu buradaki moment oluyor. Doğru mu? Buradaki moment. Burada geldiğinde negatif olacak. Yani ici c'est le moment qui est ici. BE c'est le moment qui est là. Lorsqu'on va venir de ce côté. Çünkü biz şu tarafa ya. Biz buradayız. Biz buradayız arkadaşlar. Burada geldiğinde negatif olacak. O zaman negatif şurada geliyor arkadaşlar. 100 negatif 160 var. Yani burada bir negatif 160 var. Donc ici on a moins 160. Le moment de 160 il se trouve ici. Quand il va venir, parce que je dois le transmettre ici, il se trouve ici. Donc quand il va venir ici, il devient moins 60. Moins 160. Je le transmets ici et donc on aura quoi ici? On aura 160 divisé par 2. Burada 160 var. Bir moment bu moment 160 var. Burada geldiğinde eksi 160. Yani burada aktaracağım. O zaman eksi 160 bölü 2. Donc moins 160. Donc moins 160 divisé par 2. Ce que nous avons. Ici, nous avons le moment de l'intervalle de BC. Quand vous allez calculer ceci, on sait que la somme de moments C'deki toplam moment ne eşitmiş? 0 eşit. Bu çok net. Yani şimdi theta hesaplıyorsunuz. Donc vous allez déterminer theta. Donc vous allez trouver ici yani bu denklem hesaplıyorsunuz arkadaşlar. Ne çıkar? 2.33 çarpı EI theta C artı 200 eşit 0. Donc vous allez tirer ici theta C. Theta C ne çıktı? Eksi 85.837 bölü i çıktı. Ok. Maintenant on connaît quoi? Maintenant on connaît şimdi ne biliyoruz? Şimdi artı yok theta C biliyoruz. Şimdi burada yani bu ne demek arkadaşlar? Bu moment CD demek. Şöyle yazalım. Moment, le moment CD, moment CD ne eşit? Burada eşit. Eksi 80. Moment CD égale à moins 80. Le moment CA, le moment CA est égal à ceci. À la place de theta. Theta yerine ne yazacağım? Bu kadar yazacağım. Yani theta yerine bunun yazmam lazım. Donc je prends le moment CA ici. Donc à la place de theta, je vais écrire ceci. Alors CA, lorsque vous allez calculer le moment CA, ça donne combien? Ça donne ici moins 114, combien? Moins 114 CA,45. Chez des sapliosunus, burada BC moment. Donc vous allez également calculer aussi le moment BC. Le moment BC, BC moment, o da hesapladığınız da peki ne çıkar? BC moment şöyle yapıyorsunuz. Theta yerine, donc vous allez faire le même calcul. À la place de theta C, vous allez remplacer par la valeur du moment qu'on avait trouvé pour theta C. Burada ben BC yazdım. BC mi yazdım? Değil. Ici c'est pas BC. Ici c'est le moment şurada CB. Puisque on parle de CB ici. Ici nous avons ici CB. Burada CB moment arkadaşlar. Donc on va calculer CB ici. Et donc nous aurons quoi? On aura ici 194,16. Nous avons aussi le moment. Maintenant nous avons le moment CB. CB. Le moment CB égale à quoi? Ici c'est continu. Comme là c'est continu. Le moment BE c'est quoi? Le moment BE est continu. Donc nous aurons quoi? Ici, le moment BE moment a une zamanda eşit BC moment, puisque ici nous avons une branche qui continue. Donc le moment BE est égal au moment BC. O zaman bu moment BE moment oluyor. Bu sürekli element olduğu için şurada aynı moment olacak. O zaman 160 bir momentlik olacak arkadaşlar. Bu çok net. Bu çok net. Ya da şöyle diyelim, 160 demeden önce yazmadan önce şöyle diyelim. Yani gerek yok. Bu yazmamız gerek yok. Donc on sait que le moment BC bu CB ya. Şurada CB. Ici nous avons ici CB. Pardon. Nous avons ici CB. Maintenant, quel moment on doit encore écrire? On va écrire le moment AC, yani moment AC moment. Ici nous avons un encastrement. On avait dit que il va recevoir un demi du moment ici. O zaman 1 bölü 2 burada moment gelecek. Burada ne dedik? Theta göre momentlik ne dedik? Donc on va recevoir un demi du moment dû à l'angle ici. Donc on a 4
EI θ C divisé par combien? Θ C divisé par 3. On va recevoir un demi du moment ici. Bon moment AJ oluyor. Evet, moment AJ lorsqu'on va remplacer θ C. θ yerine yazıyorsunuz. Ne çıkar? Eksi 57. Eksi 57.22 bir momentlik çıkar. Şimdi şu momenti bulduk arkadaşlar. Hangi moment yazmadım? CD moment yazdım mı? Evet, yazdım. Başka hangi moment yazmadım? Hepsini yazmış peki. Moment CB'de yazdım. Tamam, şimdi kuvvetler hesaplayalım. J'ai écrit tous les moments. Maintenant on va déterminer les forces. Maintenant avant de déterminer les efforts tranchants, kesme kuvvet bulmadan önce ne yapıyorduk? Cross açı yöntemiyle sağdaki olan moment değil, soldaki olan moment işaretini değişiyoruz, değil mi? On faisait quoi? Les moments qui sont à gauche, on va changer leur signe parce que nous on utilise le tableau, on utilise ici le principe de Cross. Le principe de Cross, on prend les moments qui sont à gauche négatifs et plutôt positifs et à droite négatifs. Donc c'est l'inverse. Du coup, qu'est-ce qu'on fait? Il faut changer les moments qui sont à gauche. Les moments à gauche là, on va changer leur signe. Şimdi sağdaki moment işaretini değiştirelim arkadaşlar. Moment CD. Moment CD soldaki oluyor, sıkıntı yok. Le moment CD, le moment CD, il est à gauche, CD, sağdaki, o zaman sıkıntı yok. Là, nous sommes à droite, donc il n'y a pas de problème. Le moment AC, nous sommes à gauche, AC moment, sağ oluyor. O zaman değiştirecek, artı olacak. Bu moment AC, bu çok net. Şimdi moment CB. CB moment bu da soldaki, pardon. Bu da soldaki oluyor. Moment AC, bu da soldaki, o zaman değiştirmiş. JB, donc le moment CB aussi il est à gauche, donc nous avons quoi? Comme il est à gauche, donc là également on va changer, le moment CB o zaman burada eksi olacak. Quel moment encore? Le moment BE. BE moment burada soldaki oluyor. BE aussi nous sommes à gauche, donc on va prendre quoi ici? On va prendre ici moins. À partir du moment où nous avons changé de signe, qu'est-ce qu'on peut faire? On peut alors déduire le moment BE. Şimdi geldik kesme kuvvet diagramı çizmeye başlayalım. Donc ici nous avons combien? Au point D, burada D'deki ne varmış? Kik var. Ici, burada ne var arkadaşlar? Burada şöyle bir şey var. Ici, nous avons ici, alors 80 fois 6, ça fait ici 480. Bir réaction var. Bu réaction yazalım burada. Donc, nous avons ici une réaction de combien? De 480. Et BE ici, 160. Donc, sur BE, nous avons ici combien? Nous avons ici, alors 160. Sur CB, değil, şurada değil. Burada olmayacak. Ici nous avons ici sur CB on a 480. Burada CB ya. 480 bir momentlik. Est-ce que nous avons d'autres choses? On n'a pas d'autres choses. Şimdi moment yazalım. Le moment CD. Le moment CD. CD moment on a moins 80 ici. Donc ici nous avons ici moins 80. Şöyle nous avons ici moins 80. JB moment ici. Le moment CB, on a moins 194,6,16. Burada 194 on alt bir momentlik var. BC moment ici. Le moment BC, on avait trouvé combien? BC moment ici. BC moment, bakın arkadaşlar. Burada BE, şurada gelelim. BE moment. Le moment BE égale à quoi? Le moment BE égale à moins 160. BE ise eksi 160 bir moment var. 160. Burada bir sürekli élément olduğu için ici sur BC, puisque nous avons un élément qui est continu, ça veut dire quoi? Burada aynı moment oluyor. Aynı moment arkadaşlar. O zaman burada aynı moment 160 yazmam lazım. Şimdi EB var mı? Yok. Burada bir konsol herhangi bir moment yok. Ici on n'a pas de moment. Et je fais quoi? Je viens ici moment CA. CA moment ne bulduk? CA moment eksi şöyle bir momentlik çıktı şurada. On a trouvé ici moins 114,45. Le moment AC moment burada pozitif çıktı. Pozitif çıktığın için şöyle bir momentlik var. Şöyle bir momentlik var. On a ici un moment comme ça. De combien? De 57 şurada 57.22. Réactionları buluyorsunuz. Donc vous déterminez les réactions. Burada konsol olduğu için. Donc ici on aura ici 40. Puisque nous avons une console. Donc on a ici 40. Ici vous allez déterminer la réaction. Burada 245.7 olur. Burada da aynı şekilde. Burada 234.3 çıkar. Burada bir konsol olduğu için burada herhangi bir kuvvet atmıyoruz. O zaman şurada 160. Donc on aura 160 ici. Et vous allez faire ce calcul. Donc là également on va trouver ici une réaction de combien? Vous calculez, on va trouver 57,22. Donc pour équilibrer on aura ici une réaction. Burada denge olabilmesi için 57.22 var. Tamam.
Evet, qu'est-ce que couvert diagramme çizelim. On va tracer le diagramme de fort tranchant. Et sur DC, il est burada, kick va. Donc ici en bas, nous avons combien? 40. Donc on a 40 et je viens ici. Sur DC, on a 40 en ferme. Burada kick kapanda eksi. Et şimdi, ici on a 245. On est sur CB, JB geldik. Nous avons ici 245,7 et en bas ici on a combien? On a ici 234,3. Şöyle geliyoruz. Et on fait quoi? On ferme ici. Ici c'est positif, là c'est négatif. Je viens sur BE. Sur BE nous avons 160. 160 yukarı doğru. Bir 160 var. Eksi 160 kapandı. Donc nous avons ici plus 160, moins 160 ça fait 0. Ici, je viens sur CA. Sur CA, nous avons ici 57, comme ça. 57, et on vient comme ça. Et là, on a 57 qui vient fermer ici. On a 57, on ferme ici. Ici, c'est quoi? C'est négatif. Donc, nous avons 57,22. Ici, c'est quoi? Burada ne arkadaşlar çizdik? Kesme kuvvet diyagramı çizmiş olduk. Burada parça element çiziyoruz. Moment diyagramı çizelim. Kesme kuvvet diyagramı çizmiş olduk. Moment diyagramı çizelim. Moment diyagramı DC, moment CD yazalım. Le moment CD, CD moment eksi 80 var. Eksi 80 bulduk ya. O zaman eksi 80 yazdım. O zaman şöyle gelecek. Donc on a ceci. Ok. Le moment CB moment yazalım. Le moment CB on a trouvé eksi. On a trouvé moins 194. Eksi 194. Eksi 194 nokta 16 bir moment bulduk. Şimdi moment BC. BC bir moment. BC ne kadar bulduk? Eksi 243 bulduk. Eksi 243 bulduk. Burada bu moment değil pardon. Şurada eksi 160. Et on a trouvé 160. Eksi 160. Burada eksi 160 bir moment. Eksi 160 bulduk. Şimdi zaten sürekli moment, yani şöyle yazayım sadece. Ici nous avons 160 bir moment. O zaman şöyle bir parabol olacak. Burada ise negatif, burada pozitif. Şimdi le moment E'deki herhangi bir moment yok. Au point E on n'a pas de moment. Donc on a quoi? On a simplement ici 0. Burada moment yok. O zaman sıfıra gelecek. Sıfıra. Tamam. Burada negatif dedik. Şurada pozitif, şurada negatif. Burada ikinci derece bir parabol. Burada ikinci derece bir parabol. Alors, vous allez déterminer, yani şu mesafe buluyorsunuz. Burada 3.07 metre yapar. Burada ici on va trouver 2,93 metre. Bu kadar şey bulacaksınız. Şimdi başka ne yazayım? AC moment mi var? Moment AC. AC moment on avait trouvé quoi? Moment AC on avait trouvé 57,22. Şurada possible moment bulduk. 57,20.2 bulduk. Moment CA ne kadar bulduk? CA eksi 114 nokta. On avait trouvé ici moment CA on a trouvé moins 114,45. Moins 114. Donc nous avons ici 114,45 bin momentlik var. Şöyle geliyor. Et qu'est-ce qu'on fait ici? On ferme. Burada ise negatif, burada negatif, burada ise pozitif. Sonra kapatıyoruz. Ici vous allez déterminer maximum moment bulacaksınız. Bu değer yani eksi 194 donc moins 194 plus cette valeur de l'air artı bu alan diyorsunuz. Ne kadar çıkar? 182. Şurada 182.88. Evet şurada moment diyagramı. Moment diyagramı. Ne diyelim? Moment diyagramı bulduk. Evet, kesme kuvvet diyagramı bulduk, moment kuvvet diyagramı bulduk. Artık işimiz kalmadı. Sadece normal kuvvet diyagramı kaldı. Normal kuvvet diyagramı o zaten kolay arkadaşlar. O kolay yaparsınız siz. Alors, bu soru daha önce çözdük. Ne ile çözdük? Kuvvet yöntemiyle olarak çözdük. Kuvvet yöntemi ne bulduk? Bakın arkadaşlar. Kesme kuvvet diyagramı. Bu kuvvet yöntemi, kesme kuvvet diyagramı aynı şey gibi. Aynı şey tabii ki aynı şey bulduk. Moment diyagramına baktığınızda moment diyagramı aynı, hepsini aynı çıktı. Farklı yöntem ama aynı soru, o zaman aynı sonuç çıkması lazım. Donc on se dit à très bientôt dans un prochain cours. On a résolu cet exercice par la méthode de force et aussi par la méthode de l'angle des rotations. On peut également le faire par la méthode de